Acha, puilano belai no hambai ma rio ani ADC prosason no. Borok oro puila chwngno jaga rima bai no chwng tini oro khulum man pai. Chini o State Bank khulok thani chini regional manager Deepak Chandra Das bobo belai no chwngno belai belai kheno chwngno mane yak manjukha. Tini jodi chwng bongni support maya hwnkhe, o ADC government ni support maya hwnkhe, mo wngla tamo. Tangni hwnkhe kaisa jinis, jekunu jinis no kaisa bai simi chukya. Je khoroksa bo jokhon yak ongkha rio, aphuru hwnkhe tei kaisa amo naithok, tei amo automatically khulokjak tei thango. Tini oro je o bank khulok thani naidi, tini te 30, 32 bosor wngkha, o jaga State Bank kwrwi. Bharat borshoni jottoni bank kotor hwnkhe State Bank of India. O State Bank of India tini Khumulwng ahai jaga o khulokha, omo belai no tongthokmani kokma khe history wng tongmani, laibuma o amo swijak tongo. Hwnkhe amoni bagwi no ang belai belai khe tini kha tongthokha, joto borok rok no tini hoito ba tongthokjak hinwi ang kha khaio. Kintu State Bank oro khulokha, jotono oro kintu bono nai bo tongna nangnai, jotono deposit khaina nangnai, loan nahakhai loan sona nangnai, loan soya hwnkhe kintu ekta CIBIL hinwi kok tongo, o CIBIL nosto wngkha khe onno teisa oro loan manani amo set kwrwi. Sudu oro nini nok painani, nok tangnani, nokni bagwi jaga painani, erpore express credit, erpore personal loan, home loan, tok, pun, wak, amo rinani bagwi bo chwng loan ri tongo. Jara oro baniya khai tongnai rok, business khai tongnai rok, borokno bo chwng loan rio. Hwnkhe amtwi hai o sep rok mankha khe chini borok rok tei kanani sujuk tongnai. Nogo no chini borok rok oro je tongnai o amchaini joto borok rok o sep no nai mannai. Sara Bharat borsho bai kintu bo tini kwrwngwi mannai oroni borok rok. Hwnkhe ang belai belai kheno kha tongthokha, tangwi hwnkhe ang tini prai 1 bosorni upor omono twi belai khe khachikha. Oro kunu kunu somoi ang agent ani CEO rok bai ma malaikha. Ani Deputy CM Animesh sir bai ma malaikha, Purno Chandra sir bai ma malaikha, Nuatia sir bai ma malaikha, Don Babu Reang sir bai ma malaikha, aro Ramkrishna sir bai ma malaikha, aro Upendra Debbarma sir bai ma malaikha, Satyajit Debbarma sir bai ma malaikha, bibhinno borok bai malaiya koi, kaisa kaisa jaga thangwi amo chwng amo mo kasni bagwi mo, o kasni bagwi mo hinwi a borok bai malaiya koi, tini mwtwi hai ekta bank kotorma Khumulwng hai jaga o tini khulokjakha. Belai kheno tongthokma kok, o bank no kaham khe teibo unnoti wngthung. All the best, tini oro branch manager Rajiv Debbarma bo tongo, o bank no tei kaham khe tisa tong, joto bai no halok kaham tongthung, halok kaham jodi tongkha khe automatically no a bank unnoti kanai, ebong borok rok bo sep mannai. Sir, tini account khaima koijon na? Tini account khaijak actually 128 ta moto wngna, 128 ta chwng account khaikha. Hwnkhe ADC government ni bo motamoti kisa rang sok paikha hinwi chwng khnakha. Ar fixed deposit rok bo kisa khaijakha. Hwnkhe ang teibo koina muchungo chini oro onek subida tongo, jemon PAI hinwi, personal accident insurance. Personal accident insurance emon ekta insurance, only bosoro 100 taka se nango. Bosoro 100 taka emon kono bepar ya. 100 taka rang rikha khe bo kono karone jodi accident jodi wngwi kono thwikha khe, hwnkhe bo 2 lakh rang mannai. 2 lakh, 200 taka jodi rikha khe bo 4 lakh mannai. 500 rikha khe 10 lakh mannai, 1000 rikha khe 20 lakh mannai. Hwnkhe 1000 hai rang bosoro se ekbar rina to amo aswk kothin kok ya. Hwnkhe ang joto nono kobongna muchungo, amtwi hai o personal accident insurance rok bo khai tongthung. 1000 taka rang bai ani nokni borok kintu safe wngnai. 1000 rang, tini mangso phaisa chakha khe se nini 400 500 taka rang kwrwi. Hwnkhe ang abono nokni borokni bagwi uansukna bagwi ontoto 1000 taka jotono PAI rok khai tongthung. Hwnkhe teibo kok tongo, tini jodi chwng deposit khaiya hwnkhe, tini chwng deposit khai tong hwnkhe chwng bobishoto chwng thangwi, chwng thangwi mane nijino survive khainai. Chwng jokhon kheto o twi tongphuru se, kheto o chwng kintu arom mano. Kheto o twi kwrwi khe le kintu arom maya. A kokno ang tangwi sana naikha, tini ani jokhon phan tongo, sing tongo, ang jokhon rojgar khai mano, aphuru kintu ang jomona nangnai. Kintu jokhon ani 60 bosor thang, 60 bosor lai thangana, samung tangwi aswk ajina bo ani somoi aswk wngkha samortho tongglak, aphuru hwnkhe ang ani othocho rang khe bisi nango. Hwnkhe amo ang o kok aboino sana naio. Aphuru hwnkhe nwng ei je nini sikang bada je jomok tongmano aste aste olo nwng abono use khai mannai. Hwnkhe amo nang kobon joto borok rok nang tike kisa kisa khai jomok tongo. Twi phuta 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 kaisa ekta somudro wngo. Hasing se kolsa kolsa kaisa ekta mountain wngmano wngkha khe. Chwngbo kisa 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 rang jomok gaino chini songsar no olo kaham khe chalok mannai. Ani cherai rokno pori. Hambai.